guys, welcome back to my channel. Lasi pini bagai nangli tumhan inga rongalam thedo. Lapen nangli tum support approve pini nangli tumhan apaklangon po. Lapen lasi pini bagai YouTube long pen earnings tame longpon po. Laso channel long pen la bagai nangli tum support pen apodlo. Las non bagai neli channel long 1k subscriber lapen 4000 hours watch time playing along. Las non bagai neli adsense supply lo. Lahan lo nangli tum support approve lo. Neli adsense long alo. Las non bagai Koson si labangso adsense cipa langpon ma labang nangli tu manang kanon po. Lasi labangso video jeng ciprang ini tu si labangso channel lang kimi lang pulatang te subscribe iknon lapen bell icon sme press iknon. Lasi non bagai lahan lo adsense Google adsense la koson si long nang jima pulatang te 1000 subscriber aprang si bagai YouTube channel create nang po. Channel create lo pulatang video upload nang po. Video upload elo pulatang te labangso video long watch time do watch time 4000 hours watch time ba playing nang po ko ana videos nang li upload ma labangso video long ban se playing nang po laban 1000 subscriber 1k di labang pa playing nang po lajong se pa playing elo polo tang te ritum la Google AdSense pang apply long po Google AdSense lamang hada ka apply nang jido Google AdSense long lam nang po Google AdSense long mangge ili tum hada apply nang po apply bangai 3 step do halada first step lapen third step ando verify lo halan okay apply ad lo bulatang de labangso post long sila bangso AdSense manganang lepo lapen apply AdSense abang post long nangle elo bulatang de ladak isya code do ho laso pin hadi ho laso pin bangke ilitum haladak thap nang po Google AdSense long haladak thap elo bulatang de ilitum channel make monetize po dak video kelang advertisement me ilitum ads thek long po advertisement hadi ala thek long po lasi labangso video jong si nangli tum interesting do bulotang de bade interest do bulotang de labangso video like tha labangso video share tha lasi guys ningrong pik lo pini bangai nangli tum answer se nang support dun tha lapen nangli tum nang support dun pon ningrong pik lo lasi non bangai earning bangai ili tum chepaklang basroi nang lapen motivate people serai nang answer se ili tum stame YouTube anathus me paprang mon jiban lasi labangso AdSense bangai ko ane video upload lo non bangai nang le lo as ningarong pik lo alam bangai AdSense bangai nang penang ana tunge kichi pelong thek tum stame video pik lang tame nang li tum support pen jok labangso channel lo stame AdSense bangai nang le chit lo lasi non bangai ladak isi criteria dolang labangso earning kilong ban bangai earning bangai labangso pin bangai verify elo non bangai Mungkin lasi non bangai $1 to $100 an bangai papling ang po labangso so channel long ban earning an bangai lasi $100 men abat an ke item labangso channel long ben revenue bangai generate long po lasi akimi channel jong se akimi creators tundo pulodang de labangso channel long semena contact tame choklo ilitum promote people zero nang 1k subscriber laben 4000 hours watch time han bangai lasi pinya video bangai lapon wedlo langni tumfan labangso AdSense bangai paklangi busi ni labangso video wan lo lapen isilam abangai lahan lo so channel long ban bangai pini pen regular video bangai wan long po na itung regular bang video bangai ni content bangai pini la so channel long bangai take content si wan po aprang stameli take channel lo has channel long ban stame pinang an ban promote lo 1k subscribers stame papling lo pinang an channel phan ke lasi non bangai dak bangai permanent la bangai tech channel si bang po lapen tech video bang po lasi lan vel pini video bangai nangli tum yo si la masa channel la ki milang polo dang subscribe ik no lasi pini bangai la pon vel kadam